سلام. اليوم جيت ندوي لكم على لو توربو. هاد الفيديو غادي تكون بلوز او موان بحال اون سويت للفيديو اللي قبل اللي كنا دوينا على لو موتور. دونك سا فا ايتر الافتر ورك ديال لو موتور. Alors حنا كنعرفوا après la création de le moteur on a toujours voulu beaucoup de puissance. ملي كنقلبوا على لي موتور plus performants, على plus de vitesse de pointe, plus de rapidité. Donc la seule solution de l'époque اللي كانت شحال هادي c'était d'augmenter la taille du moteur. ولكن bien sûr quand on augmente la taille du moteur كتزاد la consommation, كتزاد la pollution, كتزاد شحال من حاجه. bien sûr كيكون la cylindrée plus grosse tu consommes plus. وهادشي ما كانش كيعجبو بزاف خصوصا الدوله على حساب لا بوليسيون و لا كونسوماسيون. دونك كان خصهم يلقاو كيفاش يدخلوا بلوس دو بويسونس في لو موتور بلا ما يكبروا ولا يقيسوا لا سيلندري. ديفيرون سيستيم كانوا قبل باش اوغمونتيو لا بويسونس دو موتور، ولكن الحل الوحيد اللي كان باش اوغمونتيو هاد لا بويسونس ديال لو موتور هذه هي كانت لا سوراليمونطاسيون اللي كيعني اون كومبريم بلوس دير في لو موتور. دونك بلوس دير بلوس ديكسبلوزيون بلوس دو بويسونس. سا سي لوجيك. دونك كان خصهم يقلبوا على كيفاش يدخلوا بلوس دير et plus d'essence en même temps. L'une des premières solutions اللي جات باش كتحيد هذا المشكل هذا هو هذا le compresseur volumétrique. كانت لداخل فيه une vis sans fin qui forçait l'air يدخل و qui comprimait l'air باش كيدخلوا le moteur. C'était le plus simple et le plus fiable. ولكن كان واحد المشكل في هذا لو كومبريسور فوليومتريك، واحد المشكل استوتي داك ماشي شي حاجه. كان هاد لو كومبريسور فوليومتريك كان خدام بلا بويسونس ديال لو موتور. فوالا يعني pour tant de chevaux gagnés t'as tant de chevaux perdus. يعني pratiquement ça revenait à la même chose. donc داكشي علاش باش هاد لو كومبريسور فوليومتريك بدا شويه كينقص لا برودكسيون ديالو. وهنا فين اخترعوا لو توربو. كان هاد لو توربو تا كيستعمل واحد لو كونسيبت بلو سامبل et plus fiable اللي هو كان كيدخل l'énergie naturelle de le moteur اللي كيعني بلي l'échappement qui a été brûlé lors de la combustion il a été redirigé vers le turbo et qui fait entraîner l'hélice du turbo et réinjecté vers le moteur. Donc plus ou moins le turbo qui redonne plus ou moins gratuitement. Et logiquement plus le turbo plus il assimilait de l'air pour le réinjecter vers le moteur, donc le moteur est plus puissant logiquement. ولكن كان واحد le problème. وهذا le problème كان بلي plus le turbo qui كبر, bien sûr l'hélice qu'est-ce كبر parce que le turbo كبير c'est logique. بلي كان خصو plus de force باش كيدور هذاك l'hélice ديال لو توربو. دونك كان خصو بلوس دو فورس. دونك كان كيطرا واحد المشكل بلي في لي توربو الكبار ا با ريجيم ما كاش كيدور. فوالا ما كيدير والو، شو عمرو صافي شنو كيدير والو. دونك هذا التوربو ما كاش كيدور ا با ريجيم، يعني كان كيوصل حتى لواحد لو سيغتان ريجيم فواحد لا سيغتان بويسونس عاد باش كيبدا يخدم. يعني بحال مثلا الطوموبيله ديالك في لو با ريجيم 800 تور مينوت حتى 3000 تور مينوت ما لو توربو ما كيدير والو. حتى كيفوت 3000 مينوت عاد باش كيعطي كلشي. وكيما كنقولوا بلي شاك بروبليم ا اون سوليوشن، كنخرجوا واحد الحل لهذا المشكل هذا وهي لا سوراليمونطاسيون ايتاجي اللي كيعني بلي في ان موتور كاينين دو توربو، واحد صغير وواحد كبير. زيد نشرح لكم هادشي باين نتو ليا ما فهمتوش مزيان بلي هاد لو بوتي توربو il est entraîné à bas régime. يعني quand le moteur ne délivre pas beaucoup de puissance. À bas régime, le petit moteur qui redem. Même le moteur à haut régime, donc plus de puissance, le gros turbo il se déclenche. Ou le biturbo. Le biturbo qui est deux turbos كبارين. يعني بحال مثلا في طوموبيله RS7 biturbo عندها deux turbos في les bandes V ديالهم. Un turbo في chaque sortie d'échappement. واصلا هذاك لو موتور ما محتاجش un petit turbo parce qu'il est entraîné. Le moteur il est assez puissant parce qu'il donne les deux turbos en même temps. Donc c'est à ne pas confondre avec le moteur biturbo. رغم هاد la suralimentation étagée حاولوا يخرجوا شي حاجه محسن اللي هي le turbo à géométrie variable. L'hélice اللي داخل le turbo sera influencée par واحد les paliers les réconos pilotés en fonction du régime. Donc on va faire virtuellement faire augmenter ou bien diminuer la taille de l'hélice. Donc à bas régime les paliers vont faire en sorte que le petit chouillet de l'air qui trône le turbo il entraîne l'hélice et à haut régime les paliers qui tirent pour faire entrer plus d'air donc plus de puissance. Mais ça coûte une blinde. Rallye. ولكن دابا il occupe pratiquement tous les moteurs diesel اللي كنلقاوهم في الزنقه. Jusqu'à les années 80, l'utilisation de le turbo كانت optional. كتلقاهم
quelques voitures de sport ou des gros moteurs diesel. ولكن دابا ils sont généralisés كتلقاهم pratiquement partout. قبل les moteurs diesel كانوا atmosphériques اللي كيعني بلي ما كانش عندهم les turbos. En anglais كيتسمى naturally aspirated. Le turbo il est généralisé d'abord pratiquement partout في الطوموبيلات اللي كنلقاوهم في الزنقه. علاش؟ حيت دابا le turbo il arrive à maîtriser la consommation وشكون نقدروا ندخلوا في الموتور اللي كيعني بلي un moteur avec turbo il consomme moins qu'un moteur atmosphérique. ولكن غتقول لي بلي le moteur turbo راه كيدخل كثر دونك غيكون كونسومي كثر alors que non. Il arrive d'abord à gérer la consommation ولكن bien sûr il بقيتي رجليك كلها معفوطه على l'accélérateur bien sûr راه غادي تكونسومي كثر هذه باينه دونك لما تجي تقول لي انا le turbo qui consomme كثر non. واحد le dernier point à aborder كما نختتم هذه الفيديو هذه بلي le turbo il arrive à maîtriser, il arrive à intégrer plutôt beaucoup de carburant à bas régime اللي كيعني بلي on propose des moteurs plus costauds, plus صحاح, plus fiables à bas régime donc plus simple à utiliser. Donc voilà هادشي اللي كاين في هذه الفيديو هذه qui a été plus ou moins une suite لأول فيديو اللي خرجت. J'espère تكون عجبتكم. قولوا لي شنو بغيتو تسمعوا في la prochaine vidéo وما تنساش تضغط على لايك وابوني باش كنكبروا حنا كاملين